Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni kāriyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇantu me bhante saṅgho. Ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ pārisuddhiṃ asamanto ārocetha pātimokkhaṃ uddisissāmītaṃ sabbe va santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so āvikareyya asalliyā apaliyā tuṇhī bhavitabbaṃ tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti evameva evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ musāvidaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ musāvayamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya sambujjhanamusāvādassa hoti. Sambujjhanamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti āvikātabbā āvikatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāṃ āpajjakkheyya dubbalyaṃ